Sektor ni negosyo sa syudad ni Naga suportado subuot ang ipapautob na weekend ECQ sa ibongkan posibleng negatibong epekto kaini sa saindang mga negosyo. Uyan report ni Jessie Cruza. Aminado ang sektor ka negosyo na dakulaan magiging epekto kan ipapautob na weekend ECQ sa syudad ni Naga sa saindang mga empleyado asin sa ekonomiya. Alagad sigun kay Engineer Randy Aman, presidente kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry MNCCI. Aram ninda na dakulang problema ngunyan ang padagos na paglobo kan kaso ng COVID-19 bako sa nasa syudad ni Naga, alagad maging sa bilog na probinsya ng Camarines Sur. Affected po ang mga negosyante. But kung i-consider ta po ang health condition ta digdi sa Naga ngunyan, kay punta din po talagang makisama paunrahan taman ang LGU sa saindang pag-i-implementar tabaka mahilingan tamaning solusyon sa naglalalatang sitwasyon. Sigun pa kiaman, kaipuhan ngunya na maghigot ni sinturon maginan mga empleyado sa non-essential establishments tanganing maka-adjust sa weekend ECQ kan syudad. Mientras tanto, pigtawan doon man ni Mayor Nelson Legacion na pigkonsiderar kan LGU na mabalanse ang interes kan man ibang sektor sa pagdidesisyon kan mga bagong panundon. Mas urog asin dakula kaya subutan epekto kung masalawig na panahon na ipapautob na ECQ sa syudad. Asin base man sa obserbasyon, nagruruso ang mga tao gikan sa Kataray na Banwaan tuyong weekends. Si action na kinakaipuhan hali sa gobyerno will really require a balancing up of the interest of not only the business sector, kundi si ordinary citizens. Mapuon ang primerong weekend ECQ sa syudad ni Naga at siya na alas 9 nin Bangyas sa Lunes, alas 4 nin Aga. Ini si Jessie Cruzat, Balitang Bicolandia.